Good morning, hai hai lam soga ani channel o tangkaba tini watui wana nai tongka noko kosom bwkhwnai rajak hinui thana nai tongmani noko somoi tongka hingke thaisok rok bo phatiui nai tongbaikha abono bwkhwnai rajak thangana bwkhwnai se rajak hinui phaimasa dogan se khologliya keba ang tabuk darani dogan o bathakui nai kisa rest khai tongkha ta satung bo tongkha keba lesu bo kisa nangnai sino hingke tamo keba belai satung tungsok lage darani bwsakjak songno talang thaisani school o naphainai phaijak o finally hingke darani bwsajuk songno nogo tubui kumtek nogo sopaidrok hingke no watui wairwkha ang champanago thana khane tongmani tabuk dibora no ekta watui wai tongkha buphuru jani matha no hingke ang nogno thangka hingke phunuknai so watui wai tongkha ba. So finally hingke kasing manai bwkanai champanagar bazar o thangui tongo hingke norok nai tongdi ani bolong no joya ksak. So hingga sung phaiti naimani hiri lama sahamnya kispana hai khotoro khatrak sung ta sino scooty champanagar bazar o sophaikha nai tongdi rasrai bo sai baba tiffin bari pairla lota bo kasi free asa tumsa lota free ta Samne laga nangar arda na pega so finally tabuk hingke ba manaise scooty chalok sio angke pura thangpuro ang mangchalogo kisa yak rok sabaikhe akobaikhe hinui tarkha manai no chalogri tono tangkha ba bo basuk rungsui yaku rungmakhe tubo turuk bono chalogri nai ang ongkologo kawui nai phaikhe ta manai no turuk chalogrui nai sung tabuk takajula thangai nai engrol painai nogo talang thangai nai nogo hingke chai sinai ta. So finally nogo thangtui tal se pilala kahama ke sumui bai khe belai naithotok wngui tongo norok naidi ko nogano tabuk tini ni tal belai khe naithotok wngui tongo taka sumui ongko kholopjagui thangha thaijong sumui kholopjagui pura tal kahama khe nugjagui tongo nogo tongthoktui sabjong phajok ke tui gari sala ha segari